Pa OM no ta haña ku ta bon e desishon kaminda ku mester a laga liber poko mucha hòmbernan ku a hasi un robo den kurá di polis, algo penal. Pero, p'esei nan a bisa ku nan lo va apelá. Nos a kombersá inmediatamente ku Norman Serford pa e bisa nos presis kon e apelashon lo bai. Bon, nos ta tin un veredikto djamars último, unda ta tin sinku persona a mester a presentá den korte pa tende e veredikto. Un a haña sentensha 48 luna di prizon, di kual 24 kondishonal, pero kuater otro a haña vrijspraak, libertat inmediato. Wes a ordená nan libertat mesora, pasobra wes a haña ku no ta tin sufisiente prueba kontra nan pa yega na un kondena. Nan ta envolví, pero atrobe no ta tin sufisiente prueba pa wes duna un kondena. Nos a skucha e veredikto, nos a lesa e veredikto i awominta abogado general ku ta atendé ku kasonan den apelashon, abogado general huntu ku fiskal a disidí ku nos ta bai apelá e desishon. Dus e kuater hòmbernan ku a haña vrijspraak p'e robo di tres bewaker i tambe robo di tres skuter ku un outo, Steta loke nan a hòrta for di tereno di polis, nos ta bai apelá e kaso ei.